Dim un cyfle clir eto. Mae Matthew Jones yn mynd I daflu honni i'r canol. Mae Walcott yn aros. Mendes! A Walcott sy'n rhwydo! O fe sgorodd yr amddiffyn o'r canol yn erbyn Caerdydd gyda yn y tymor. A'r gŵr tal yn codi'n uwch na phawb. A gwasgu honna heibio I Fuller yn y gôl. Edwards ymlaen, pel hir. Evans yn rheoli honna'n glyfar. Trio creu lle iddi hunan yn gwneud hefyd. Evans! A'r gôl! Will Evans ar ben I hunan yn unioni'r sgôr. Ar ôl rheoli'n gampus ac I roedd un. A bwled o ergyd heibio i'r golwr newydd. A croeso I Cwpan Cymru cael yn Preston. I'r canol, neb eisiau hynna. Lle Woolridge sy'n dod mas ar amddiffyn. Pas dda gan Woolridge, Baker I Roscoe. A Roscoe o bellter yr ergyd. O, ar golwr yn I gollwng I. A mae Baker yna I gasglu'r brwsion. A rhaid gofyn. A oedd modd i'r golwr Callum Preston yn y well fydde fe'n siomedig iawn ar ymdrech na. A Aberystwyth ar ôl bod un dim ar y blaen. A reoli bellach o 2-1. Cosby at Baker. Colli'r meddiant. Rhys nôl at Baker. Lle I Roscoe yn y canol. Yn curoedd un. Yn mynd droi i'r cwrs Cosby! Ac yn gwasgu hwnna'n llydan. Fe ddyle fe 'di gwpla hwnna. Evans. Tuag at Cosby, mae digon o le tu ôl iddo fe, mae'r bas na'n I glyfar yn un dda. Mae Morgan yn gwbl rhydd I mewn i'r cwrt Cosby I gladdu Aberystwyth, ond mae Preston yn arbed. Y bas yn berffaith, a fe ddyle Morgan 'di claddu'r tîm cartre. Mendes yn methu reoli, Roscoe 'di dwyni. Roscoe yn parhau, yn gorau mynd ar ben I hunan. Wedi rwygo trwy'r amddiffyn a Roscoe I gladdu Aberystwyth yn erbyn y postyn. Roscoe eto. Nawr mae'r gêm drosodd. Y blaenwr yn rhwydo. Gwrth ymysodiad yn hollti amddiffyn Aberystwyth a'r gwaith I gyd yn cael ei wneud gan y rhif 9 mawr Adam Roscoe. Ac mae Met Caerdydd ar ôl ennill Cwpan wythnos diwetha yn camu mewn I rownd arall o Cwpan yr wythnos yma. Yeah, Christian Edwards, a very good win, especially after being 1-0 down. Yeah, it was a very good win. Really, Will, our goalkeeper, hasn't had much to do all game apart from the goal. We've got back into the game with a very good goal from Will Evans, and then we went out 3 winners, and really it was about ourselves and the poor standards we set, and probably decision making at times, but probably a bit of a cup hangover. It was always going to be difficult having the euphoria of last week, and I believe Aberystwyth had worked on that with their game plan. But yeah, we overcame that, and we're healthy winners in the end. Probably could go 5 or 6 with the amount of chances that we had. Dwi'n sgorio gol gynta, a dyn am hanner awr. I fi, oedden ni'n edrych yn iawn, oedden ni ar top. Ond un tîm yn digiro, yn trio cael y sgorio ar yr ail gol. Bloff ar y funud. Rhaid I fi ddweud, da ni mewn twch. Da ni'n dys am llawer o hyder ar ôl sgorio un. Ac, ia, sgor gwael i ni.